Elei mea uma ia Yesu. Afatasi maia o te filemu. So se ngalu e ngā pulelo umatai. O te loto atu. Fili mai sasa e. Sisi foto o ngapo. O matua ia sila fia. Pole fea itu. Pule mai lo umatai o te whaia pea. O lo fina ngalo o lo tolea. So se ala lava wa fasino mai. Lo wali I whaaola na te awe mai. O le manu ia o le nutu mau. E amata mai ai nei e whaavavau. Sasa e sisi fo tonga po. O matua ia sila fia. Pole fea itu. Pule mai lo umatai o te whaia pea. O lo fina ngalo o lo tolea. Moni e tutu po o mea e tinga. O le maua paulo. Fai mai e. A fai. O le manuia. O le nutu mau. E amata mai ai nei e whaavavau. Sasa e sisi fo tonga po. O matua ia sila fia. Pole fea itu. Pule mai lo umatai o te whaia pea. O lo fina ngalo o lo tolea. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. O malulava oe sili ese oe. Give you the glory. We give you honor, O Lord. Hallelujah. La ei oi le vi inga, ma pale oi le vi inga. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Vi ia le tamale alo male anganga pa ia. Sana, osana, osana, elele Yehova e whaavavaulo na lofa. Tu maui a te oe le vi inga le whaamanu ma le whaane e tanga. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. To God be the glory. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. E mamalu e sili ese oe. To tuli ia te oe tuli vai uma e tauta ue lau faiva pa ia malo mamalu. Give you the glory, O Lord. Praise thy name of you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Whaftaili nei tai au mata ngō fia tama. Tu mau ia te oe lo vi inga le mamalu malo sili ese nei o le whaavavau lau.
Whaftai lau taita inga, whaftai lau wanga le lei, tai le posa mātou mo moe ma malon nei mātou wala whai au whaamurianga le malo si fau ma le ola fau. Ia mātou wala au no lau upu, lo wanganga pa ia fio mai, tau to lua ma lau whanau. Ina ia mātou whasoai ma le ori ma le fia ma lau ainga, fo ia te oe le vi inga le whaamanu ma le whaane. Tanga anga le atu au penga ta whaerangi le tai au tutu lima le Paul Kalame. Hallelujah, o le tutu lima o le afi lava o le anganga pa ia ina ia. Mawala mātou malosi. Mawala mātou fia, mawala mātou oli. I umea uma i lovi inga ta male alo ma le anganga pa ia o rao Yesu. Amen. Hallelujah, God is good all the time. Ia via le li le vaenga ole tai au mo le lofo ma le anga le lei o le atua. Praise God, hallelujah. Thank you, Jesus. Ia fatalo so staffa. Ole ke lope o whaina mo mai tātou Paul Kalame, whatalo whale ainga o ilunga o penga tu whailangi. Halu le nei whai vaenga o le Paul Kalame lau whanau le tai au. Hallelujah, ole tutu lima le afi. Ole Paul Kalame o le whamalosi au. Hallelujah. Tātou iloa e le ailawa se isi afi tātou te pasia, passing the torch. Tutu lima le afi o le anganga pa ia, na te whasoa ina ia te i tātou. Mea sili ma le tāua le soifua mo tātou wola. Ia le li anga leile atua o whamanu atu ia te oelo u ainga o anga i malenita e au. Tā lofa atu i isi ai o tātou ainga o whai o na mou mai lunga fuatino as bautoa. Upu tā ua la wanu tā lofa miliamas mai ka tā lofa. Hallelujah, le tō fine mai New South Wales. Ia manuia le nei tai au, Carrefour, teine mai, ia teine foi mai New South Wales. Tā lofa atu upu tā ua la wanu. Fuatino espoto, tā lofa fine, alofa tele mo oe. Ia le anga le tai au, praise God. Glory. Ia ole tu mo te ia ile. Tu sile le o te anga ia tuai. Ole fia o Paulo ina ua iloa le tala i la tau wa mio. Ia tu sa ole a mio le nuo. O te Salonia, walu ese mai Paulo i te Salonia o le wei Atenai. Ia o lea lase i vava ia tu po le astala mai ia o le tala mai ia Timoteo mana ia le reporti mana ia le tala na sauma Timoteo ia whapena i tātou whaalongolongo po a mai le ekalesia i lea i tū ma lea tafa o le lalolangi. Ia good morning to a sivito le afoa ia le lei malo le soifua ia nga le lei le atua ma pa i atu malo foi. Maua le nei fo fe so ta inga malie vi ile li o le anga i mai la le o le fa pe mai fe mo le mata o le to mo te salo ne mata o to o le o le ia te i matou ona ia tu uai i matou vi Atenai tau o i matou ina ua matou le to e mafai ona ono sai tu savi ia le i o le ngaluenga ia le atu ele o se ngaluenga whaingo fie. O le ngaluenga e tau mai luma, tau mai tua le anga o le nganga whaasalawei. E na te tau mawhaia e whato i lalo i tātou. Ia leo o loa i Atenai ia po se vaenga leo o ayo koronito ia lea tala noa mai ei Paulo. Hallelujah. Praise God. Sulu le tala le lei fanga tu iloma talofa ia vi ia le. Praise God. After mo le fatalofa le vaenga o le tai au.
Lea ua tala noa mai ai Paulo. Hallelujah. Praise God. O le ngālu wenga ia ele o se ngālu wenga nofo po se ngālu wenga taun sa bali. Yo le ka fo ngālu wenga le tala le leia le atua e fana mai ua le olo le anga ea e sao. Ea o fana atu ni anga nga fa salave ia te oi. I lea taimi ma lea taimi. Ia apena. Lea ua batu le li poti se tala fu fa longolongo ai ia Paulo mai ia Timoteo. A o batu le tala a o iai le ngālu wenga. A o iai Paulo i tono atena ia o le tala le mai Tesalonia ina ua batu ele apostolo la ititile o Timoteo po le atali ifo. Ia le manai o le tulanga ua o iai ia ngālu wenga i Tesalonia wanto ua Paulo ia e anga i wa Paulo e whapena a o ia o le apostolo na te haleluia asaina le ngasu o le ala na te asaina mea umalang ina i eile anga le leio le atua a ua mātou awina atu Timoteo lo mātou uso o le au no foi o ia a le atua o le ngalue whatasi ma outou i le tala le leia Geriso ina ia faa tumawina outou e ia ma ia faa mawhanawhana atu ia te outou ilo outou faa tua o le ekalesia e fau a lea ua polo kalame Paulo e le tatau ona le mafua anga nana leina alu yeiti nofo iti mo teo haleluia ina ia faa malosia le ekalesia o le kalesia fato atia e taun tato baba ai fo ina yo tato uso ma ai nga fato a mata ia pato a tilo tu fo ile ngayo i mai o le upo le atu i o lato wola fa le nga e tawana i eisi fa malosi tau fo ina i eisi tangata ea e tu mumusu ia te i lato i lea taimi ma lea taimi vi ia lea li ia lea ua maua ai se fia maua ai se oli haleluia ona ole tūlanga ole lato talia le ua batu i Timoteo ma tala Paulo haleluia nei fatu mawina outou ile fatu mawina a ole fesoa soani ole anganga pa ia Timoteo ia to fo imale tala no atu ile upole tu ina ne i faa nga etia se tasi inei poponga awa ua outou iloa ua tofia i ma i tātou i lene i lava mea ia le utala noa nga i poponga whainga tā ia awane i whaawaivai whaamalosi awane i solomuli aia ia whapena tātou i ngā luenga lea tuo tātou sāmbali ai o le upu ai le atu o le upu whatau i ate i tātou le teimi ua tātou ngā lue ai ngā lue oli, ngā lue fia, ngā lue puno wai ngā lue mautinoan ngā lue mataala whai mea umalama e vi i ai suafa o le atu o le tama le atu o le alo le atu o le nganga ia le i eilfa malosi haleluia o hapopo ngāia ngai mai lea teimi ma lea teimi le whapea mai ei Paulo, aleluia, ina nei whangaetia se tasi i nei puapua ngā, a wā ua outou i loa ua tōwhia ima i tātou i le nei lava mea. No lale mea, te taia e mwhi tā mwhaingata. E te lea luatu ma se, whamalosi e whapea te le tangata whaiwhai upu, te le tangata e whaiwhai tala. Ia o le whamalosi mo i tātou, i o tātou ono sa i matutu maulele. Sa tai alongo vi, tālofa atu ilo sunga langi tau vi ia lele nei vaenga o le tae au. Haleluia, kalfoe ia whamui atu le tua i le ainga ngai mai tonu. Haleluia, o New South Wales po Australia. O wafo i ona posa i ei mātou i ate outou. Na mātou mua i whai atu i ate outou. O le ao o mai le poponga. Wa whapea ona taunu lava wa outou i lo foi.
Fai pue fale o tusi. Nea tātou te ia mua te salonium ta upo tolu. Na mātou ta ua tua la iei pua ngaso se mea e te aluele si fina ngalo lea tua. Hallelujah te tala. Ia tua ia eiloa iei pua ngā whainga taefta ia ima i tātou. Ole pua ngā fo ono le upua lea tua. Ele fui e ui maile nganga whasala vei e whawheto ai tātou. Ai tātou te ata iei. Talofa Jim Brown, Jay. Talofa la uso vi ele ngai mele nei tai au, famuli atu le atua i children favor, ma lola soi foi atu ele uso. Vi ele manuia o le atua, tai fi mulu talofa le nei tai au, ia vi ele, tato polo kalame tutu lima le afi, passing the torch, ia vi ele, toi va fokoma. O le mele na o le toe mawhai ai ona sai. Ona awina atu lea e au. Ona awina atu lea e au. Ia owi loa lo o tou whatuatua ne i whaososo ina o tou e le whaososo sa kangi. Ona whaalea o ngā ina i lea o la mātou ngā ruenga. Mawhanga ngā wakoi Timoteo le tala no mawhanga na laino tana o Timoteo o i o le au auna. O i o le uso i ate autou, wale atali i ate au, tala Paulo, ina ia whātou mawina autou ma ia autou. Lava, hallelujah, talia fita whainga tā. Wa taimi le o ese Paulo ma le au malanga. Ia hale ata e tia fabla ku ia na pingia lole e galesia le io va pena ia tia u pena ia tia ai le aloma o a me tato de fia hallelujah tato fia ile fatu atu il suafa o Yesu Cristo ia ile manuia o le atua ma le pa ia le atua ia te tato Anthony tanua sa talofa alo vovina tani elu, hallelujah. Yang le atu le atua ile ngai mai o siu tatu. Ia, whapena ngā luenga te Apollo. Leo whai mai ai ia, ia. Ia whunga wal whai pule lima. Ole mea lea na ou le ma whai ai ona onsa. Ona awina atu lea e au, ina ia. Ona awina atu lea e au, ina ia. Ina ia owiloa lo outou whaatoatua. Nei whaososo ina outou e le whaososo matau lea o le whaososo te Apollo. Whaalawe ai ai tātou I teimi uma. Aia, I lei se mea tātou te popole ai. E sili lo malosi, sili lo tātou malosi, kwa ngā wale war te Apollo. Io Lale tui o sawal te Apollo muna sei Yesu mea uma. Ua tātou manu malo. Kalo whaua na le whaia ina le mea o soifua. Hallelujah, ola il te Apollo. Ola ki Apollo. Ave se alanga o ia te I tātou le pule malemana. We receive the power and authority. Tātou te whaato I laloina ai. Ngā luenga whasala veia le ololea. Vi ia le ali. O e ora tangata manu malo. O te manu malo. O te manu malo. Ona o e Yesu. Ke le mau malo fua. Oh, we receive the victorious. Hallelujah. Because of Jesus Christ, our Savior and our Lord. Hallelujah. Praise God. Ele manumalo stasiate zato. Owe manumalo. The power and authority that we receive. Hallelujah. From our Lord. Hallelujah. Jesus Christ. Olona manumalo, wotato manumalo. Ele mfayana e aluto otas. Aisea.
ai tātou te avea le suafa o Iesu Kerisu. Teimina wa ai tangata ia pe te ruma Ioane le faa malo se mau tangata wa lea malelea o auina. Ai na lato wa aina feoa i mai Iesu. Inga wa ika kofe i mai Iesu. O ingane lau ko keilo e sau i le paua malea o onga malosi le poto le ata mai le ta ofi. Ha le loto maua lalo e le ngata fo i lea. Haleluya le loto fa mangalo o amea uma. Haleluya sa o loto. E maua el tangata e falata lata ile ali I taimi umalam. Haleluya. Lagging Julian malai talofa. Webule ono. Aole nei wa sauti mo teo ia te imatou mai ia te outou. Wa au mai fo I le tala le leia te imatou. I lo outou whaatuatua ma lo outou walofa. Ma lo outou matau. Ma lo outou manatu le lei. Mai e lea unoa ia te imatou o lo o faa. Nau fo I outou ina ia tātou wheiloa I ma outou. Peio I matou fo I o na fia wheiloa I ma outou. E sele manai o wa sauti mo teo I o le ufota uato le o sauti mo teo. Wa faanga e tia le apostolo wa oli le apostolo. Aisha maua mai le tala I le a aisa lato wa fea le a aisa lato tala ia. Iai wha manu yanga le to. E sele manai o lo wa ai atu mani e mai le tangata e vai atu ola mai le tangata. Haleluya, ole asa uma ai lau tatalo pe a tātou wa ai ilea tafa ma le itu o le lolang. Wa sau lea tangata, sau lea atu nuu, sau lea itu ainga, Iran. Haleluya, atu nuu ese, haleluya, Asia. Haleluya, tātou whalofa, wa fo I mai I lea li. Wa fo I mai I lātou I lea li I male oli, male fia tele. Amene. Oka. Le au Moselemi, le au Isalemi ea. La leo le to tele o I lato ua tautino mai mo alfas. A lato fua. O mea uma haleluya o lo tusi mai lunga fo I mai I leanga o le taimi. Haleluya ma le wati a le atua o Israel. O le wati a le atua I le lalo langi o lo tato ia I nei ma le taimi o le atua o Israel. O mea uma tatou te vaba ai I mea ua tutupu mai le nuu o le atua ma mea ua ali mai. Ia eiloa ma ou mautinoa o le wati le a le atua. Tatou te tilo e ua o mai le tai. A whai wa tatou wa ai ua toe a ngai mai le nuu o le atua, tātou wa ai ua fo I mai I utaia, ha I o latou lau ele whapena, le anoa I o lanu mangangana o atunu, ua toe fo I mai ma alalanga ma whapeane o Yesu o le ali. Jesus Christ is the Savior and the Lord. Ma fua I siao na alalanga. Ua toi tongo mai le mati. Ua tupu tā tupu o le mati. O tātou ilo ua lata le tausanga me vela. Ua lata le. Hallelujah. Praise God. Whātau nu wina o mea uma. Ia lea. Aole nei ua sauti mo teo I ate I mātou. Na I ate o tau ua au mai fo I le tala lele I ate I mātou. Lo au tau whātua tua. Lo ainga aleis whātua tua e le fia mai le atua. Aleis e whātua tua e le fia mai le atua. Whātalo whātu fish compound. Talofa. Lau fia ngana sa o vi I ale li I mālolo so I fua ni tai au. No mo walo malo si ta pena I tu te faiva I ai foi fa malo longa le tua I lunga I ate oi e alo fatele lau pol kala me tu lima le afi mo oi male ainga I sai pipi haleluya I fia ngai mali I sai pipi anga le I atu le atu ia vi ia le praise God
Abe na esel mana yo tatou fea sia ia. Vai asoren mato sia sio mato ai ngale sai pipi. Ia fa aftai tate va ai tai tate fia. Na ato lai. Tupuro lato fifia tupure oli. Hallelujah. Via le fa pena foi o pe vai mai asi mai va ia tu lo ai ngolo etatalo ai le etatalo. Ia le fa fela na. Ole fa fela na ilo se manuia. Ole ai fa pea na e loa o la e ni fa manuia ngama e loa atu se oli pa ia. Se joy in our Lord. Hallelujah. Yalan tato oli pe tato wa ia tu manuia ole atua ile atafa malaitu olo e tatalo ai. Tafa sanga el neita yao fia le loto ma oli na uba pero fa atu e fou tangata uma lumal pokalame le uti tetel no ia o ia ila pokalame fa atu au tangata e to tele fo ilunga o penga ta fa ilangi tele o pokalame maleano no ai hallelujah o wale si fasa la wolo mo moli el fe au le tala lele ele misi tangata fo o te tilo ia ole ale winga o le mea ua toe mo fo i mai tangata ele o fo i mai ona o se ingoa o se lotu ele o fo i mai ona o se tangata hallelujah tasi lama le suafa e fo i ai tangata e fia baba ai i ai tangata e oli ma pepese ai le lalolang o le suafa o Iesu Keriso ua fo i mai o ai tangata saf hallelujah fainga ta o ai tangata saf atutu mama o ai tangata sa fia sili o tangata ua fo i mai ele o fo i mai se lotu le o fo i mai se faife au manianga la unga ai fo i mai le fa soa pa ia le fa na ua le atu oli ai o tato loto e le au no e mea uma ia le ufo mai paulo wa atu loto fa tutua malo o tou hallelujah alofa malo o tou manatu le lei mai e lea unoa ia te i mātou o loo whaanau fo i mātou ina ia outou ina ia tātou wheloa i ma outou ia o lea nganga lea nganga e po a whea lea so te whia wa ai ioi ta talo i lea tua pe a whina ngalo ia i lea tua pe a whina ngalo ia i lea tua e toi fo i atu le whainga malanga pe a whina ngalo lea tua toi a whea lo ufale pe a whina ngalo lea tua toi vili mai te ngata lea via lea li o e upo e fitu o le mea lea au soe na wha mai ai i mātou ona outou i lo outou puapua ngā umalava a toa malo outou ti ngā ona o lo outou whātua o le whātua yo wa ave i tala winga le puapua ngā o le ainga ma mea uma aia awanga le lei mai le atua whātua uwa ai atu ai hallelujah mau se whailoa inga mani tala le lei atu e whaalongolongo i ai i ia le ali tu e wa ai atu i a te Salonia o le tala le a Paulo le au mingo le tala e Timoteo oka whaatai o lo i eile manuia o le atu a koa mo lato loto fia mo lato loto oli e le au mo i le ali o se whaalongola Anthony tanu wasa hallelujah tanu wasa family tala fatasi vi ia le il nei taia o male ainga fatala foi tutu favor mga luenga usua ina le to tele ia famnu ya to le atu el nei taia foi pu e fitu o le melea le au soe na fa ma fana mai ai ia te imatou ona outou ilo matou puapuanga umalava a toa malo mātou ti ngā ona o lo outou whātua wa lo lai ka umai lo le kala e ui ina iei puapua ngā ele ngā rue ngā le atua le tala le apostolo a ua wha mai le tala e winga ia te whaalongolo i se tala e whaalongolongo i ai si uso lo e ta talo ai lo tu ova fine malo a inga le hallelujah whea lava le mea lo e ta talo ai longo lo e fana oi tupu tele lo loto tupu tele lo ori le fia ma mea uma aisia
Baba yatu I whaamanu ianga le atu. O tupu mai le mea sā. Pua ngā. Io ele whaingofi ele apostolo langa e kau ai e sasa. Hallelujah. Tato whaalongolongo fo iantala I akonito okangi pua ngā. Okangi mea tele. Talo fa pele ropeta pele masina. Talo fa vi ia le li. Depois valu. Ua ole nei ua mato wola pe a fai toute tu maui le li. Si fa longola il tala le apostolo. Ako ku maui le li u kupu le ola. Nanga le me olo tatalo ili atua ia tafe atua pe na I tātou o tangata ngālu lue mo le li o le au ngāle o le fi au le au mai a te I tātou I lea teima lea teima. O tātou e mafu a ina fola le tala le leia le atua. Iai whaamanu ianga le atua iai se ola fōina ua e whaalonga o au mai le tala I le ainga ma le ainga. O a mai le ainga ma le ainga. Wa tātou te iai ti ngā mawhainga tātou te o atu ai ese a o langa o me whaia tangata. Iai leise mea tātou te papuraloso I fua le ali. O me ina ia sila fia mai le atua lau au nanga. Ma le ngā ruenga o lo o whaia ma e whaia. Ta tālo pēa. Nā whaia te o iwa I lau. E kālesia. Whaingoala mato e kālesia mai perusepa o Itiperia. O le vale o Itiperia ma perusepa o kala iei tonu le kālesia e to tele. E le kālesia ingoa o Heperona. E le ainga ingoa o Jericho. E le ainga ingoa o Kipea. Ainga ingoa o Rama. Le ainga ingoa le laulata o Olive. Le ainga eta o le maung o le o Kiona. Le ainga eta ua o Kipeona. Le ainga eta o Yoritana. O Kilikala. O Nasareta. O le tu ainga o Peteli. Le ainga o Peniamina. Le ainga o Sarona. Le ainga o Petesa. Le ta elenga I Petesa. Hallelujah, Petania. Ata fo ilea o wow, praise God. Ia ainga o Ephraima. Hallelujah, Tikoa. Hallelujah, ele ainga ta ua o Galileia. Ele ainga ta o Tiberia. Hallelujah, o misinisi ainga ia vi ia le ali. Ai matu te whaongaina, lingoa na e whaingoa, ai matu ainga woido halai lātou. Praise God. Apena, ta talo mo ia ainga ina ia whatupu fo inisi ainga stele le ainga o le atua mai whatupu ina le whanau o le atua mai whatupu ina le malosi. Oli ai luma o le ali. Ipu e iwa se a fo'i se whaftai mātou te mawhaia ona atu uina atu ile atua ona outou awa oli umalama awa oli umalama mātou te oli ai luma o lo tātou atua o lo mātou matua o le atu ai o lo mātou o le atu ai li pō male au ina ia tātou wheiloa e ma outou e wha ato atoa ina ai mea e lei atoa I lo outou whatotua. Ia le o le tatalo, le mwhaia o mea uma nei ina ia wha ato atoa ina le tātou. Hallelujah, whailoa I lea taimi ma lea taimi e mafua. Hallelujah, le tatalo I lea tua ina ia whailoa I e lea unoa I lea taimi ma lea taimi. Praise God. Hallelujah, o le atu I lea tua I lea au ma le po e se le mana ia Ta talo so se taimi o le aso. Alu I lungar ta vale to anga ta talo. Whafso ta I le atua I taimi uma. Ina I ai whaamanu ianga le atua. A ia ta ina I mātou. A ia ta ina la mātou malanga I ate o tau e le atua lava. Lo tātou ta maha. Atoa ma lo tātou wali I o Iesu Keriso. A fai e o mai te imi atu e fo I atu ai ma tātou wheloa ia mai le atua mea uma ia taita ina e le atua lono wingo le tala le apolu pe a fina ngalo ia I le atua pe a pule mai le atua le te imi tātou te wheloa e
Haleluia. Ia vi le tu anga le leile pa ia tu le tu ai me uma. Ia fa telefoi ele ali ma ia fa sili ona tele o lo o tou alofa. O le tasi ile tasi. A tō matangata uma whaapei o i mātou nei lama ia te outou. Le alofa. Awana o le ngutu ma le upu ai whaatino. Le alofa, wala awalou o mahalou o mvi ele oso maisi se avakule. Oso maisi le e avatu le pepa moa lea. Oso maisi se avatu le falawa lea. Oso maisi se avatu me iyo le alofa laga. Kelengi au me aifua ia tu molo uso. Te whapena, awe te nofu amana me na la leanga ne ai lau pusa aisa. Ana te loa ana whapa, kumu ana mako pusa aisa. La leo ngā kumu ai le whaongama. La ngā kumu al whainga i o loubi inga ai. Ngā evivi ai oi lau whamai kumu ana ko pusa aisa. Tau whai whaonga lau pusa aisa pala au wama i oto. O whesa loto o tōro loto ai. O whesa, o mai nei tātou asi mai fo ia te i mātou. Vi ia. Asi mai fo ini tātou tā whawai, whaalongolongo le upua le atua, ioe. So ia tātou te tala, ia lotu. So ia tātou te whapea tu o mai le mātou lotu o le maanga ia i o le mako loko. Ia whaatele fo i le alii ma ia whaasilisili o na tele o lo o tou alofa. O le tasi i le tasi, ato matangata uma whaapei o i mātou nei lava i a te outou, le alofa le. Tō wai o le mātou alofa, na mātou iai a te utoi puapua ngāma whainga tāle fia ai le fia inu. Te Salonia, le ua mātou mai ele o ngata ale, watu le tusi lea e whaalongolongo iai. Tau te whaitau ai, ina ia whaamalosi ai le tasi, pia le ali, se mana ia a. Marwhai muli ina ia whaatumawina o outou loto. E le mata uleanga ina i le amio le lei luma o le atua. Lo tātou tama, pe a fio mai no tātou wali o Yesu Keriso whatasi maona au pa ia umalawa. Ia le. Se ito wa whaka mai whai mulea, ina ia whatu mawina o outou loto e le mata uleanga ina i le amio le lei. O le mga onge kaka ua amio le lei. E alu se mea sa ese va au seisi whaale tonu seisi. Hallelujah. Ia tia i leo le foe. Ia ai o le mana onga le o alolo uwa a o tato wanga ia tu. Ia whaamanuia le atua ia te i tato i le atei ma le atei. Hallelujah. Praise ile amio le lei luma o le atua lo tato tama. Pe a fio mai lo tato wali o Yesu Keriso. Fatasi maona au pa ia uma. Taimi a fio mai e Keriso. Ia ba aia pea le lale lei ma le matango fio lo soifua ma la uola. Tātou te au nai i le atua e lea noa ia iai pea lau au nanga ti ngā whainga tā. Hallelujah, o le mana onga ia o tātou te talo ia whaamanuia mai le atua. I le ataimi ma le. Ia manuia le kalesia lo e ngaluea, ia manuia le ainga o lo e whaamalosia, ia manuia so se mea o lo e talanoa ai ma e whaasoa ai. Hallelujah, o le mana onga lea ina i o tātou whaima, mea lelei ma i o tātou wami o lelei. E tusa ona fina ngalo ia i o le atua. Whaamanuia mai le atua le reitai au. Uli masao, hallelujah. Le fe au o le tala lelei, tonu o lo loto ma lo loto. Tā ngā lulue ma le fia ale eini tinga. Tā te leiloa, tā te lewa ai atu i manuia o le atua. Tā te leiloa atu fo i le winga o le meta ua le ono saipa ia mai le atua. O ti ngā mawhi tae pia na whitaia ima i tātou te iloa i le manuia o le atua. Ia te oi ia te au le atali i ma le afine o le atua. Tātou tilo atu le anga i mai anga i ane anga i ifo. Pua ngā kolosi solo ane ia te tātou aia. Hallelujah. Ao oe le atali i ma le afine o le atua. O teita ina e le anganga o le atua. Hallelujah. Toa fi mali. E iai le oli pa ia o le atua. Whamnuia mai le atua le tai au. To God be the glory forever and ever.
Amen. Tar sumaluanga ia tu tato polo kalame tu lima le afi. Ai mainu e mamao le ala. Ia. Ia le tuba vape mai tato vasengali. Hallelujah. Maua sau fesili. Tai tasi tai lua tato fesili. Hallelujah. Ato le leia le tu laila tu waile polo kalame. Wane ngalo ia te oe whaatanga lo teimi te whaalongolongo ai lea fesili ma le fesili. Eo ngā mo oe te moa umai tātou te wha malo sia e. Ona o Yesu. Amen and amen. To God be the glory forever and ever. Amen.